Oh. Nah, tunggu naiak dulu ya. Ko oto kan sudah bacuci. Sepatu Rio lai barasiah. Ndak bakasiak? Ya, lamo sepatu dipakai tu agak bakasiak saketek. Ndak bisa bantuak itu, ya, ndak bisa. Baju baa, lai bacuci baju, lai aman baju. Ko lengkeknyo ka job ambo, job ambo putiah, sensitif. Tadi kanai-kanai paluah saketek tadi. Jan bantuak itu. Nah, sarawa baa? Sarawa lepih nampak ambo ko manggaresoh saketek. Ah, garis-garisnyo. Bariang-bariang job ambo. Lai aman sarawa ko? Yo kanai kalatiak-kalatiak sapatu san tadi saketek. Ah, itu ambo ndak manarimo. Nah. Jan bantuak itu. Deh, jalan lanyah pulo balunau. Tu lah ka kumuah lo tu baliak. Jalan ciek iko lah. Tak tunggu kariang lo. Ah, jan Rio lo mikian itu lah. Pacik se lah sapatu tu jan bakasiak, jan jatuah kasiak ka bawah.